Alhamdulillah, kita kembali lagi ya menerusi rampai pagi yang kita siarkan secara langsung pada pagi ini. Yang kita berikan di awal tadi iaitu segmen tazkirah kita ibadah korban mendidik keluhuran jiwa. Jadi bagaimana dan juga bagaimana penjelasan yang akan dibawakan bersama tetamu undangan kita pada pagi ini? Ya, alhamdulillah ya, pagi ini kita telah menjemput dari tetamu undangan kita, iaitu kita perkenalkan bersama dengan kita iaitu Yang Mulia Ustaz Abdul Rahman ya bin Haji Ajak, iaitu penolong pensyarah KUSB ya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, apa kabar hari ini? Alhamdulillah sihat. Kita sihat. Alhamdulillah sihat. Jadi segmen kita pada kali ini, segmen tazkirah kita, tajuk yang kita bawakan ibadah korban mendidik keluhuran jiwa. Kita mengetahui masa ni para jemaah haji kita ni akan melaksanakan ya ibadah haji kita dan juga akan kita ni laksanakan ketika ini hari raya Aidil Adha, iaitu hari raya ibadah korban. Hari raya korban. Hari raya korban. Jadi sebagai mukadimahnya ibadah korban mendidik keluhuran jiwa, macam mana Ustaz? Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Jadi topik yang kita ni bicarakan pada wawancara kali ini ialah ibadah korban mendidik keluhuran jiwa. Luhur. Bukan luruh. Luruh. R-nya tu terbalik. Keluruhan jiwa. Allahumma salli alaihi Keluhur. Keluhuran jiwa. Jadi sebelum kita ni masuk pada pembicaraan ini, kita ni akan tahu dulu apa yang maksud ibadah korban. Apa maksud ibadah korban, apa maksud keluhuran. Jadi korban di sana tu apa korban? Jadi kalau orang salah faham, baru pertama kali mendengar korban. Astaghfirullahalazim. Cuba lihatnya keganasan. Jadi korban di sini ini yang dimaksudkan ialah penyembelihan binatang al-an'am. Bermula daripada selepas menunaikan sembahyang hari raya Aidil Adha bersama dua khutbah dan berakhir waktunya setelah hari tasyrik yang ke-13. Terbenam matahari sudah selesai. Jadi disebutkan tadi penyembelihan binatang al-an'am. Apa al-an'am? 3 saja. 1, kambing dan spesiesnya, apa saja tah jenis kambingnya. Kambing gurun kah, kambing bibir kah, kambing dan sebagainya. Kemudian kerbau dan spesiesnya, kerbau kah, sapi kah, lembu kah. Ini apa saja spesies kerbau. 1 kerbau sini dapat. Kerbau apa tu? Apa tu Ustaz? Kerbau randah. Kerbau randah dia boleh. Tahu kerbau randah? Tahu. Kerbau randah, orang istilah orang Brunei panggil kerbau randah ni babi Kerbau juga tu tapi. Jadi ini dia dapatlah. Okey. Kambing dan spesiesnya, kerbau dan spesiesnya, dan yang satu lagi ialah unta. Unta dan spesiesnya, 1 bonggol kah, 2 bonggol kah, dan beberapa bonggol yang lain. Jadi 3 ini sahaja. Selain daripada ini, ini termasuk aku kan berkorban rusa, Ustaz. Dapat. Kelulusanku 100 ke hutan, kedapatan, payau, rusa, kancil, ini dah masuk. Ustaz, aku ada melihara ternakan ayam, ini dah dapat. Jadi 3 ani sahaja. Ani namanya ibadah korban. Waktunya sudah kita maklumkan tadi ya. Baik. Jadi ani telah dimaksudkan dengan ibadah korban. Waktunya spesifik saja, 4 hari saja. Hari raya haji 11 Zulhijjah, 12 Zulhijjah, 13 Zulhijjah. Sudah. Sampai 1 bukan lagi namakan ibadah korban. Baik, selesai apa yang dimaksudkan dengan korban. Sekarang keluhuran sayang silap. Keluhuran jiwa. Apa maksud luhur ni? Maksudnya di sini kalau kita ni lihat kepada kamus Dewan, maksudnya luhur ini ialah ketinggian jiwa, kemuliaan jiwa, keagungan jiwa. Di sana tu itu yang dimaksudkan dengan luhur. Jadi
daripada definisi ini kita lihat ibadah korban mendidik kemuliaan jiwa. Mendidik jiwa kita ni untuk menjadi seorang yang mulia, seorang yang tinggi jiwanya, agung jiwanya. Tapi kalau agung tu agak kadang-kadang kata ni perspektifkan agung ini untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Bolehlah kita dikaitkan di sana tu kemuliaan, menjadikan kita ni seorang yang mulia. Jadi kita ni masuk kepada tajuk. Setelah tahu definisi tadi, macam mana boleh ibadah korban ini boleh mendidik jiwa kita ni. Sedangkan kalau dikirakan kambinglah saja. Ini ada kaitannya dengan jiwa kita ni. Jadi yang kita ni lihat ialah tunah pengorbanan ke dia tu. Dan ketaatannya. Jadi yang pertama sekali yang mendidik jiwa kita ni, orang yang melakukan ibadah korban ini, maka jiwanya akan bertambah ketakwaannya. Nina, takwa. Apa maksud takwa? Imam selalu ni berpadah. Tanyakan tentang imam. Tiap-tiap minggu ni berpadah lah kata. Dengannya kata dia perasan. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kalau laki-laki biasanya perasan lah. Pasal datang sembahyang Jumat. Kecuali dia tidur dia mata tu dia perasan lah. Ini tiap-tiap minggu imam akan berpadah. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Dengan sebenar-benar takwa. Apa maksud takwa ni? Takwa ni ialah apa yang diperintahkan ia buat. Apa yang dilarang ia jauhi. Itulah yang dimaksudkan dengan takwa. Jadi orang yang melakukan ibadah korban ini jiwanya akan menjadi orang yang bertakwa. Apa yang dia takwa sudah kita beritahu tadi. Yang disuruh buat, yang ditegah jauhi. Kita ni pun semua macam itu. Cuma ni bila orang ni melakukan ibadah korban tinggi lagi ketakwaannya. Apa yang aku dapat Ustaz daripada bertakwa ni? Apa itu yang aku dapat? Kita ni tahu, kita ni orang yang bertakwa. Tapi apa yang aku dapat daripada bertakwa ni? Maka kata Imam Abdullah bin Ali al-Haddad dalam kitabnya An-Nasaihud Diniyah wal Wasaya al-Imaniyah, orang yang bertakwa ni akan dapat seluruh kebaikan dunia dan seluruh kebaikan akhirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seluruh kebaikan dunia dan seluruh kebaikan akhirat. Macam mana boleh? Satu, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Apa kata Allah? "Wa may yattaqillah", siapa yang bertakwa kepada Allah. Masuklah orang yang melakukan ibadah korban ini. Kita pun semua termasuk. Tapi orang yang melakukan ibadah korban ini tinggi lagi. Ketakwaannya tinggi lagi. Siapa yang bertakwa kepada Allah, apa kata Allah? Yaj'al lahu makhraja, kami berikan ia jalan keluar. Jalan keluar. Apa maksud jalan keluar Ustaz? Exit itu kah? Allahumma salli ala sayyidina. Maksudnya jalan keluar di sini ni kalau ada permasalahan, ada kerunsingan, sempit jiwanya macam-macam Ustaz, kupikirkan Ustaz, lonku, anakku tia, ya Allah, fail tia, payah tia pelajarannya, rungsing. Maka Allah berikan ia jalan keluar. Kata ni rasanya masing-masing lah ada permasalahannya. Jadi kita ni perlukan Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana caranya? Tingkatkan ketakwaan kepada Allah. Kemudian yang kedua, kata Allah Subhanahu Wa Taala, orang bertakwa ni wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Kami berikan ia rezeki yang indah diduga-duga. Masya-Allah. Masya-Allah, tabarakallah. Kata ni yang diduga-duga pertengahan semua hujung bulan. Itu memang diduga. Ni yang ini diduga-duga. Macam mana boleh masuk? Ada ni. Kalau bercakap tentang rezeki, inilah semestinya rezeki itu sen. Ya. Mindset orang kata ni rezeki itu sen. Tapi apa sebenarnya rezeki ni? Kalau menurut akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, yang dimaksudkan dengan rezeki ini ialah apa sesuatu yang bermanfaat arahnya. Itulah rezeki Allah Subhanahu Wa Taala. Baju manfaat. Kalaulah yang dia berbaju, innalillah. Kereta bermanfaat. Makanan bermanfaat. Semua yang bermanfaat itulah rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang rezeki ni
lebih bernilai daripada duit. Kesihatan contohnya. Pasti. Oh, bandarnya milenial, tapi ampai-ampai kan jadi bilik. Rasa-rasanya mau milenial kan ampai-ampai saja. Contoh, Masya Allah, rezeki kesihatan, rezeki kebahagiaan dan sebagainya. Baik, jadi pertama sekali ibadah korban ini ya mendidik jiwa kita ni untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tadi itu baru saya sebutkan beberapa, sebenarnya banyak lagi ya. Inna akramakum indallahi atqakum. Semulia-mulia kamu kata Allah ialah orang yang paling takwa antara kamu. Siapa paling mulia? Orang paling takwa. Kadang-kadang kita memandang orang mulia ni orang yang ada jawatan. Cuba kalau datang, semua berdiri. Kalau datang, tuan, pagi tuan, pagi gitu. Jadi bukan mungkin pada dunia ia mulia, tapi di sisi Allah kemuliaan yang kekal abadi ialah orang yang paling takwa. Mau mulia, mau rezeki yang luas, mau wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, kata Allah. Siapa yang bertakwa kepada Allah, kami jadikan urusannya mudah. Semua kemudahan dan sebagainya. Maka mendidik ibadah korban ini mendidik keluhuran jiwa. Yang pertama sekali ialah jiwa yang bertakwa. Sudah satu. Yang kedua, macam mana ibadah korban ini mendidik keluhuran jiwa, meninggikan jiwa kita ini, mendidik jiwa kita ini menjadi mulia. Ialah yang kedua iaitu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, menjadikan jiwa kita ini jiwa yang mahabbah. Jiwa apa mahabbah? Ada dewan mahabbah, di mana kata dewannya? Mahabbah ni maksudnya saling kasih mengasihi, dermawan. Apa maksud dermawan? Maksudnya katanya tu murah. Ia akan berbelanja ni senang katanya. Kadang-kadang ada orang kaya tapi sulit kan melepaskan duitnya dan sebagainya. Betul kata orang kaya. Mana sebenarnya orang kaya? Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bukanlah orang yang kaya itu pada hartanya, habis kaya itu pada ada hatinya ataupun pada jiwanya. Itulah orang kaya. Saya bagi contoh orang 1,000. Orang kan bagi 1,000. Kalau dibagi arah ketani ataupun dibagi arah orang kaya tadi, masih mau 1,000? Mau siapa yang maunya 1,000? Berbanding dengan orang, bagi 1,000. Dia memerlukan bro katanya. Bagi tahu orang yang memerlukan lagi. Siapa lebih kaya lagi sebenarnya? Orang yang kaya tadi itu kan padahal sudah kaya tu tapi masih memerlukan. Sedangkan orang ini dah bayar. Masya Allah, itu lebih lagi kaya sebenarnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kaya pada jiwanya. Kemudian macam mana boleh mendidik supaya hati katanya itu seorang yang dermawan. Kerana kita ni ibadah korban ni bukannya membagi kepada siapa? Bukannya membagi arah anak bini. Kita dipahami dulu. Kalau ibadah korban ini ada ibadah korban wajib, ada ibadah korban sunat. Ibadah korban wajib macam mana? Contoh nazar. Ia bernazar, kalau biniku beranak tahun ini 10 ekor korbanku katanya. Contoh macam itu. Contoh, mana banar tu sudah tu. Kalau yang banar beranak, Allah yang banar tu juga katanya. Jadi itu korban wajib. Kalau korban wajib, kesemuanya wajib diserahkan. Tidak ada mengambil sedikit pun, semuanya. Korban wajib. Kalau korban sunat, insyaAllahnya aku akan berkorban sunat tahun ini katanya. Maka 1/3 untuk ia, 1/3 untuk fakir miskin, 1/3 lagi untuk selain fakir miskin, jiran kah, orang kaya kah. Jadinya ia sudah dapat berapa? 1/3. Ataupun disunatkan lagi untuk ia ni, ambil sedikit saja. Walaupun 1/3 haknya, tapi disunatkan lagi ambil sedikit saja. Apa? Hatinya. Hati macam mana je basar hati daripada sebasar-basar dia basar itu ambil hatinya kan. Dengannya olehku katanya. Belanjanya saya dengar semalam belanja untuk kerbau 2,000 ke 3,000. Jadinya
ia ambil sedikit saja. Yang lebih itu ke mana? Bagi orang lain. Bagi orang lain. Bukannya anakku, bukannya saudaraku, bukannya indungku, bukannya adik-beradikku, bukan, tapi bagi orang lain. Kalau anakku tentu juga. Ini untuk anakku, bukannya orang lain. Tapi ini ibadah korban ini, dermawannya ni bukannya untuk dirinya ataupun keluarganya, tapi untuk orang lain. Itu tah menunjukkan kedermawanannya dan ketulusan jiwanya, ikhlasnya untuk orang lain. Ia pun dapat apa juganya? Bangkali hati buyah pelanggannya tu. Hati buyah untuk sutu. Bolehlah, alhamdulillah. Tahu lagi disebut. Okay. Dirinya atutah. Kalaulah ada kelebihan arahnya, barangkali ia akan mau. 2,000, 3,000. Lepas dah ni katanya kalau telefon mewah-mewah ni, masya-Allah sudah ni. Tapi ini ada kelebihan arahnya. Jadi ini menunjukkan kedermawanan yang sejati, ketulusan, keikhlasan yang sungguh-sungguh. Jiwa yang dermawan. Sudah dua sudah kita sebutkan. Ketakwaan, kedermawanan, ketulusan dan sebagainya. Kemudian yang ketiga, jiwa yang bersyukur. Ya, bersyukur. Ya, macam mana bersyukur? Kalau kita ni faham bersyukur ni, alhamdulillah. Itu saja. Tapi sudah tu. Tapi apa yang kita ni rasa sebenarnya untuk bersyukur? Apa sebenarnya syukuran ni kan sebenarnya? Jadi syukuran ni ada tingkatan. Alhamdulillah tadi tu habisnya makan, minum, alhamdulillah. Pun bersyukur dia sudah tu. Tapi itu tingkatan yang biasa-biasa saja. Yang luar biasa. Jadi kalau ia ke atas lagi sedikit, yang ke atas, pernah ditanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sewaktu Rasulullah sedang tahajud, kemudian bengkak-bengkak kakinya, sakit kakinya, maka ditanya oleh Sayyidatuna Aisyah, "Wahai Rasulullah, kedikawan ni katanya, diampunkan bukan bilang kedikawan tu itu saya perubahan Brunei saja tu. Engkau ni wahai Rasulullah, engkau ni diampunkan dosamu yang lalu dan dosa yang akan datang sudah ampun sudah. Untuk apa lagi ni macam mana ni? Apa jawab Rasulullah? Afala akuna abdan syakura. Salahkah aku menjadi hamba yang bersyukur? Jadi tanda kesyukuran yang paling tinggi ialah apa? Apabila ia melakukan ketaatan. Jadi samalah tadi melakukan ibadah korban, apabila ia melakukan ketaatan, maka itulah tanda syukur yang paling tinggi. Ada banyak orang yang boleh berkemampuan, tapi ada yang akan mau, ada yang indah. Lainlah dari kemampuan, itu ada masalah, kata ni fahami. Yang ada kemampuan, maka kalau ia melakukan ibadah korban, maka menunjukkan jiwanya yang bersyukur. Kalaulah ia membuat, inilah menjadi berdosa. Seperti mana kita beritahu tadi, ianya sunat tapi dituntut. Baik, sudah 3. Ada masa lagi ni? Boleh, ada masa. Sedikit masa lagi. Sedikit masa lagi. Dan yang terakhir ialah menunjukkan jiwanya yang yakin kepada yaumul qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Harta akan tinggal, isteri akan tinggal, suami akan tinggal, anak-anak akan terpisah, kerja katanya akan, tapi apa yang kita ni infakkan di jalan Allah, maka itulah yang kekal abadi. Kata Rasulullah SAW, 3 yang menjadi hartamu, rezekimu yang sungguh-sungguh. Yang lain tu mungkin akan hilang. Akan hilang. 3 ini saja. Apa dia? Nombor 1, makanan yang engkau makan masuk ke dalam. Kalau kemari, alum lagi masuk, alum lagi tu. Mungkin dia kemari, babah ke sana. Ia yang makan, itu rezekinya. Tapi yang sudah masuk ke dalam, sudah. Itu rezekimu. Yang kedua, pakaian. Pakaian yang engkau pakai sampai tak pakaian itu, apa namanya? Kuyak rabah. Kuyak rabah aksian. Lusuh. Lusuh. Sampai tak akhir. Dapat dipakai lagi. Kalau kuyak rabak tu kesian Allah. Itu memang rezekinya lah pakaian itu. Dan yang terakhir, yang ketiga ialah apa? Ni apa yang engkau infakkan fi sabilillah. Termasuklah juga tadi korban tadi. Itu yang engkau infakkan itu ialah rezekimu benar-benar. Jadi orang yang
orang yang berkorban ini maka menunjukkan jiwa yang yakin pada yaumul qiyamah. Wallahu taala alam. Ya, alhamdulillah sebenarnya banyak ya kan yang kita ditanya. Ada beberapa poin lagi ni sebenarnya tapi apakah kekurangan masa untuk mengikuti dan juga apapun terima kasih dengan penjelasan sebentar tadi daripada Yang Mulia Ustaz Abdul Rahman Haji Ajak iaitu selaku penolong pensyarah KPSB dengan penjelasan. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.